Sizin de yanlışlıkla ebegümeci yerine gül hatmisi topladığınız oldu mu? Bugün çok karıştırılan, birbirine çok benzeyen aynı sülaleden iki bitkiyi tanıtıp farklarını, şifalarını konuşacağız. Bitkilere ve şifalarına ilgi duyuyorsanız kanalımı takip edip sorularınızı Instagram hesabımdan gönderebilirsiniz. Gül hatmisinin yaprakları hem daha büyük ve dokunduğunuzda kadifemsi, sert, tüylü bir his verir. Yapraklar gövdeye daha sıkı tutunur. Ebegümeci yapraklarına göre daha sert ve kabadır. Ebegümeci yaprakları narin, pürüzsüz, tüysüz, yumuşaktır. Hatmiye göre küçüktür. Gül hatmi 1-2 metreye tek gövdeden uzayıp giderken ebegümeci en fazla 20 ile 40 santim arası boylanır. Ebegümecinin çiçekleri küçüktür. Gül hatminin çiçekleri daha büyük, sırayla yukarı doğru uzar gider. Gül hatminin çiçekleri avuç içi kadarken ebegümecinin çiçekleri en fazla bozuk para kadardır. Şifasına gelince öksürük ve balgam söktürücü olarak gül hatmisi çiçekleri ön plana çıkar. Gül hatmi çiçeğini süt içerisinde kaynatıp içmek inatçı müzmin öksürüklerde tesirlidir. Ebegümeci müsilaj etkisiyle boğazı, mide duvarı ve bağırsaklarda koruyucu tabaka oluşturur. Kadın hastalıklarında anne sütü için, kabızlık için ebegümeci ön plana çıkar. Her ikisinde de müsilaj etkisi olduğundan ilaçların emilimini güçleştirir. Doktora danışmadan kullanılmamalıdır. Ebegümeci hem taze olarak hem de kurutulmuş çay tüketilir. Öksürük ve ses kısıklığı için bir tatlı kaşığı ebegümeci yaprağı ve çiçeği bir bardak kaynamış suya 10 dakika demlenir. Boğaz ağrısı için gargarası da yapılabilir. Gül hatminin kurutulmuş 4-5 adet çiçekleri kaynatılmış bir bardak süte 6-7 dakika demlenir. Her ikisi için de günde 1-2 fincan yeterlidir. Bilhassa yatmadan önce içilirse göğsü yumuşatır. Şifa olsun.